Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пилӗк ача шывра путнӑ. Ҫулсем ҫинче пӗчӗккисемпе ҫыхӑннӑ алҫичӗ авари пулнӑ. Симӗс ҫӗлен хуйхӑ кӳрет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассине мала кӑларас ӗҫре пурин те кар тӑмалла. Тӑвӑр пире, тӑвӑр. Шупашкар хула ҫыннисемпе усламҫӑсем 100 пайлаҫҫӗ. Шалӑва вӑхӑтра тӳлемелле. Ӗҫ килӗшӗвӗсӗр ӗҫлекенсем республикӑра пулмалла мар. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура палӑртрӗҫ. Ларӑва уҫнӑ май Михаил Игнатьев синкерлӗ ҫанталӑка пула шар курнӑ вырӑнсене йӗркене кӗртес енӗпе мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗ. Ҫутӑсӑр 69 пункт юлнӑ. Улатӑр районӗ йывӑрлӑхран тухсах ҫитеймен-ха. Ҫил-тӑвӑл хӑш-пӗр социаллӑ учрежденисемпе пурӑнмалли ҫурт тӑррисене те аркатнӑ. Халӗ вӗсене юсассипе ятарлӑ тытӑмсем ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шалӑва вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсемпе те паллаштарчӗ. Чӑваш Енри 19 организаци 2000 яхӑн ҫынна ӗҫ укҫи тӳлемен. Парӑм 86 миллион тенкӗ ытла. Пӗлтӗрхи кӑтарту кӑҫалхинчен чылай пысӑкрах пулнӑ пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ҫакна Михаил Васильевич асӑрхаттарсах каларӗ. Ҫынсем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ, шалӑва вӑхӑтра илсе тӗрлӗ ыйтӑва татса пама шанаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тӳлеменни вара вӗсен ҫемйисемшӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратать терӗ вӑл. Сӑмах илекенсем те пӗр шухӑшлӑ пулса ҫитменлӗхе пӗтермеллине каларӗҫ. Шупашкарти пӗрремӗш типографи, Ҫӗнӗ Шупашкарти Элма-завод, Чӑваш бройлерӗ, Старко фирма парӑмӗсем уйрӑмах пысӑк. Саккуна пӑсакансене тупса палӑртас тӗллевпе патшалӑх ӗҫ инспекцийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тӗрӗслеве 103 хут тухнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗҫ укҫине 1743 ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫалах Чӑвашавтодор пӗрлешӳ те ӗҫлекенсем умӗнчи парӑма татнӑ. 30 миллион тенкӗ укҫана 802 ҫынна валеҫсе панӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Паян Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин Федерацин туризм агентствин ертӳҫин ҫумӗпе Николай Королевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре туризм енӗпе инвестици проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Этникӑлла Чӑваш Ен туризмпа рекреаци кластерӗн инвестици проекчӗ республикӑра тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫланса пырать. Амазони этнокомплексӑн объекчӗсене шута илес енӗпе те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Паянхи куна илсен нумаях пулмасть хута кайнӑ 15 объекта патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗ шутне кӗртнӗ. Инвестици проектне пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен 200 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫапла майпа тӗп хулари Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртме, ҫавӑн пекех автомобиль чарӑнӑвӗсене хута яма, туризм объекчӗсен умӗсене илемлетме шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Атӑл чӗри проекта хута ярас пирки те калаҫрӗҫ тӗлпулура. Вӑл республикӑра ҫитес ҫул хута каймалла. Шупашкар хула ҫыннисемпе усламҫӑсем 100 пайлаҫҫӗ. Пӗрисем хуҫа ирӗкӗпе усӑ курса нумай хваттерлӗ ҫурт купаласа тупӑш тӑвас ӗмӗтлӗ. Теприсем ҫур ӗмӗр пурӑннӑ йӗркене упраса хӑварас тӗллевлӗ. Хумханакан шыв айӗнчи чулсене Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Ешӗл кӑтрине ҫил ҫинче тирпейлӗн туракан хурӑнсем ҫак таранччен 85-мӗш ача пахчине тата 27-мӗш шкула ҫӳрекен ачасене ӑсатнӑ, кӗтсе илнӗ. Хӑйсен ӗмӗрӗнче теме те, такама та курнӑ вӗсем. Анчах та 2007-мӗш ҫултанпа хӑйсене тӑрантаракан ҫӗре хула администраци сутса янӑ. Ҫӗнӗ хуҫа Гейзер фирма йӑрӑс пӳллӗ пикесен тенкисене тиркенӗ, чӑштӑртатаканнисене суйланӑ. Собираются построить девятиэтажный дом. Ҫакӑнта шкул теплици пулнӑ вырӑнта халӗ 9 хутлӑ ҫурт хӑпартма шутланӑ. Кунта пурӑнакансем пурте хирӗҫ. Кунпа килӗшменнине ӗнентерсе 800 ытла ҫын алӑ пуснӑ. Ҫуртсенче инвалидсем пулнине кура мар тротуарсене ватасшӑн, картасем лартасшӑн. Проект тӑрӑх кунта 1968-мӗш ҫултанпа тӑракан 5 хутлӑ ҫуртсем ҫине 9 хутли, вӗр-ҫӗнни мӑнкӑмӑллӑн пӑхса тӑмалла. Ун йӗри-тавра хурӑн кати вырӑнне тӗтӗм мӑкӑрлантаракан тимӗр урхамахсем валли лапам тумалла. Кривов, Павлов урамӗсемпе Московский, Гузовский проспекчӗсен хӳттинчи пӗчӗк лаптӑка кукӑль пек вакланипе кӑмӑлсӑр юлнӑ ҫынсем хула администрацине ҫыру ҫырса йӑлӑхнӑ. Эльгера, Маты Залка, проспект Ленина, Пролетарская, Сельская. Теплица вырӑнне нимле те пӳрт тума май ҫук. Ҫак теплицӑра ачасем, ман ачасем чечексем лартнӑ, овощисем ҫитӗнтернӗ. Кунта специальный йӑрансем тӑватчӗҫ. Кашни класӑн хӑйӗн йӑран пулнӑ. И ҫав йӑрансене пӑхса тӑнӑ. Эп ман хӗрача ҫакӑнта мӗн чухлӗ ӗҫленӗ ҫак мӗнте, ҫак садра. А халь ҫак пӗтӗм площадь ӗнтӗ, пӗтӗм мӗнне шкулне туртса илсе. Ҫурт тӑвасшӑн. Мӗнле япала вара вӑл? Ҫуртне тума пуҫласан та пӗтӗм халӑх тухать. Усламҫӑсемпе калаҫса талайман, тӑвӑнса ҫитнӗ халӑх шухӑшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ асӑрхамасӑр юлман. Министрсемпе ирттернӗ канашлура ку ыйтӑва Михаил Игнатьев татса пама хушу тунӑ. Йӗрке хуралҫисем те тӗрӗслев йӗркелесе саккун хушнине пурнӑҫлама авӑрланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 5 ача шывра путнӑ, виҫҫӗшӗн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 18 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. Ҫулсем ҫинче пӗчӗккисемпе ҫыхӑннӑ 57 авари пулнӑ. Умра вара каникул. Ачасен пурнӑҫне тата вӗсен сывлӑхне хӳтӗлес тесен эпир мӗн тума пултаратпӑр? Ыйту хуравне сюжетра тупма пултаратӑр. Республикӑри ача-пӑча клиника больницине ялсемпе хуласенчен ҫулталӑкӗпех сусӑрланнӑ ачасене илсе килеҫҫӗ. Сыватмӑшӑн тӗп тухтӑрӗ пытармасть. Ҫуллахи вӑхӑтра инкеке лекнӗ ачасен йышӗ уйрӑмах ӳсет. Акӑ Ҫӗрпӳри Светлана Петрован 4 ҫулхи ывӑлне те нумаях пулмасть кунта илсе ҫитернӗ. Пӗчӗк ача вылянӑ вӑхӑтра иккӗмӗш хутри чӳречерен тухса ӳкнӗ. Пока я находилась в магазине, у меня средний... Эпӗ лавккара пулнӑ вӑхӑтра манӑн 15 ҫулхи ывӑл пӗчӗкки чӳречерен тухса ӳкни ҫинчен шӑнкӑравласа пӗлтерчӗ. Малалла Ҫӗрпӳри тухтӑрсем пире Шупашкара клиника сыватмӑшне ӑсатрӗҫ. Халӗ пире кунта тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пӗчӗк Кирилл шӑмшакне хуҫман, анчах та унӑн пуҫ мими чӗтреннӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 18 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. Кӑтарту савӑнтармасть. Пӗчӗккисен пурнӑҫӗшӗн аслисем яваплӑ, анчах та ҫакна пурте ӑнланасшӑн мар. Чӳречесем ҫине ятарлӑ ҫӑра лартма темшӗн ӳркенеҫҫӗ. Ку вара шӑпах кирлӗ самантра инкекрен хӑтарма пултарать. Ҫуллахи каникула чӳречерен пӑхса ирттерес темесен асӑрханулӑх пирки пӗр самант та манмалла мар. Ҫул инспекторӗсем автомашинӑпа ярӑнакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре ачасемпе ҫыхӑннӑ 50 ытла авари пулнӑ. Безопасность. Ачасен хӑрушлӑхсӑрлӑхӗ, паллах, тӗп вырӑнта. Шел пулин те, кӑҫал ҫеҫ ҫулсем ҫинче ачасемпе ҫыхӑннӑ 57 инкек пулнӑ. Ытларах чухне тимлӗх ҫукран, ҫавӑн пекех ӳсӗрле руль умне ларнӑран пӑтӑрмах сиксе тухать. Велосипед, скутер, мотоцикл – вӗсем пӗтӗмпех пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Пӗр самантра ачасен пурнӑҫне татма пултаракан хаклӑ транспорт илсе париччен ҫул инспекторӗсем ашшӗ-амӑшне шухӑшласа пӑхма ыйтаҫҫӗ. Чӑвашсем мӗн авалтанах шывӑн турачӗ ҫук тесе кӳлӗ хӗрринче тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Ҫанталӑк ӑшӑ кунсемпе савӑнтарсах каймарӗ пулин те кӑҫал 5 ача шыв ҫинче шар курнӑ, виҫҫӗшӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайнӑ. Ҫавӑнпа та ачасене шыв-шур хӗрринче асӑрхасах тӑмалла, самантлӑха та вӗсене куҫран вӗҫертмелле мар. Специалистсен пулӑшӑвӗпе усӑ курса ишме вӗрентмелле. Асӑрханакана Турри сыхлать текен каларӑша вара асра тытсан та лӑпланса лармалла мар. Эрех ӗҫессине хирӗҫ кӗрешекен чи лайӑх 20 регион йышне пирӗн республика та кӗнӗ. Ҫакна Шупашкарти электромеханика колледжӗнче иртнӗ регионсем хушшинчи конференцире те палӑртрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ урӑ пулсан ачасем телейлӗ ятпа иртрӗ вӑл. Чӑваш Республикинче халӑх ыйтӑвӗсене татса паракан палата, Сывлӑх сыхлав министерстви, хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ канашлура тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ. Унта хӑнасенчен Хусанти медицина академийӗн профессорӗ Анатолий Карпов, Раҫҫейри оптималист пӗрлешӳ председателӗ Владимир Куркин тата ыттисем хутшӑнчӗҫ. Конференцие килнисене саламлакансем, тухса калаҫакансем пурте эрехе виҫесӗр ӗҫни ырри патне илсе ҫитерменни пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Ҫемьере ашшӗ е амӑшӗ черкке хыҫҫӑн черкке пушатни ачан пурнӑҫне тӗпрен улӑштарма пултарать. Ҫакна палӑртас тесех пухӑннисене кӑҫатӑ кӗске фильм кӑтартрӗҫ. Владимир Синяевӑн тарӑн шухӑшлӑ ӗҫӗ залра ларакансен куҫӗсене те шывлантарчӗ. Папа, это маленький. Отдай, мне их мама подарила. Отдай, это мои валенки. Отдай! Отвали! Ҫакӑн пек пулӑмсем кинора ҫеҫ мар, чӑн пурнӑҫра та тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та симӗс ҫӗлене хирӗҫ кӗрешнӗ чухне мӗнпур вӑя пӗрлештермелле терӗҫ пухӑннисем. Акӑ Чӑваш Енре ку тӗлӗшпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Амӑшӗсем наркотике хирӗҫ пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗ «Эпир эрех ӗҫмен ҫемьесемшӗн» проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри наркологи диспансерӗн тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем пур районта та тенӗ пекех пулнӑ. Чӑн малтанах ӗнтӗ йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесемпе ӗҫлемелли проект пулчӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем ҫак ҫемьесенче эрех ӗҫеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ачисем ӗнтӗ эпир пӗлсе тӑнӑ тӑрӑх вӗсем ҫак ҫемьесенче вӗсене ӗнтӗ мӗнле калас пулать, ҫӑмӑлах мар. Ҫак проектра ӗҫленӗ чухне пӗтӗмпе 90 ҫемье ӗнтӗ 90 ҫемьепе ӗҫлерӗмӗр. И ҫак ҫемьесем. 60 проценчӗ вӗсем ӗнтӗ хӑшӗсем, мӗнле калас пулать, уйрӑлса кайма пуҫланӑскерсем, вӗсем каллех пӗрле хутшӑнса пурӑнма пуҫларӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырассине мала кӑларас ӗҫре пурин те кар тӑмалли пирки ахальтен каламаҫҫӗ. Европӑра хӑватлӑ шӗвеке ӗҫекенсен хисепӗ 11 процентпа танлашать пулсан, Раҫҫейри кӑтарту 47 процента ҫитет. Чӑваш Енре вара шурӑ эрехпе коньяк юратакансен йышӗ 50 процентран та каҫса каять. Эрех ӗҫнипе наркӑмӑшланса вилнӗ тӗслӗх те сахал мар. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче тата Улатӑр хулинче эрехпе е суя алкоголь хутӑшӗсемпе наркӑмӑшланакансен йышӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Куславкка, Етӗрне, Элӗк, Шупашкар районӗсенче тата Канаш хулинче вара ку кӑтарту пӗчӗкленнӗ. Эрехпе туслисен хисепӗ чактӑр тесе нумай ӗҫленине республикӑра ҫамрӑксен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн, Манӑн альтернатива сывӑ наци, вилӗмпе ӑҫта суту-илӳ тунине пӗлтер тата ытти нумай программа пурнӑҫланса пыни те кӑтартать. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Эрехӗн усал витӗмӗ пирки чи малтанах кашнийӗн хӑйӗн ӑнланмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Республикӑн клиника сыватмӑшӗ 70 ҫул тултарчӗ. Ҫулӗсемпе пӗрлех хӑй калӑпӑшне те хушать вӑл. Ҫитес вӑхӑтра кунта 68 ҫын вырнаҫтармалӑх ҫичӗ хутлӑ хушма ҫурт хӑпартмалла. Кун валли 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑн пек вирлӗ хусканусем тума халӑха савӑнтарма сывлӑх кирлӗ малтанах. Унсӑр пӗр этем те пурӑнаймасть. Ҫавӑнпа Гиппократ халалне астуса ӗҫлекенсен яваплӑхӗ те ӳсет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн виҫӗ ҫултан никӗсленнӗ сыватмӑшра шӑпах ҫакна ӑнланакансем вӑй хураҫҫӗ. Паян вӗсен ячӗпе ырӑ сӑмах нумай пулчӗ. Шур халат ҫанине тавӑрса ӗҫлекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов Хисеп хучӗсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ сумлӑ ята илчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.